Haike Bubagra Hambai yaphar Jini Sar David Murasing tai Rocky Murasing no Sibajola district Kathalia ar the block Pachingo geotaking Sarbini Mumbai Ponchet Secretary Rangsawi Manjagmani no tiklai Punumani Bagay Bubagra Hambai yaphar Sar David Murasing tai Rocky Murasing no Hake Omoshimia tai Bubagra koika Kabangma thai Kabangma bisini je YTF tongnero norok jotono jar area hayaka amsayo check khainai di bojaga rangchajak tong bojaga samong hamya khlaijak tong nei baksa je Bubagra ni mung kharab khlai tongmani nosto khlai tongmani bonoti khlai kare di nei joto borongno rang ajiu thingno haipano mungsi imported toma hamale nung mung kisano kharabung hakai amo sesung kha nung jesuk pano rang aji tongdi haikeno Bubagra bo amtoino je bini bumung nosto ngi tongo kami amchai Tiprasa rongni bisingo toma hamale yang bising Tiprasa rongni bisingo tongnai kabangma je sapanong tung leader panong tung je sorkari kormachari panong tung borok rang salai tonglayo je Tiprasa rongni manthai amo hormani Bubagra songto horo thingno haipano yang je bising system gakai ama andike khlaijaki tongo amono kahamkai YTF rongno nainani bagai chai tongnani bagai Bubagra koike je samung hamya khlai tongnai borokno romdi nei Sar David Murasing tei Rocky Murasing je sipai jola Kathalia ardi blogo roma haike amdike romdi jotono kaham hamya jotono sijagano ulo nei te Bubagra sawo YTF rongno norok josine Tiprasa rongno hamjakai norok josine ana hamjakakai samung khlaidi norok noga asugita tongdi nei mane bokok sanan naimang gakai YTF rongno je Tiprasa rongni kabangma thayona amdike rang sajagi tongmani bojesa borok panong tung bono tiklaidi haike je chini Tiprasa tebo developing nai haike je Tiprasa keri rongni no gromasa amdike rang sajak tong hongakai borno bahike hamgrayo तलांग nai hini samani bini kongni mote hingake जैसा काम डेविड मुरा सिंह और ऐसे वहाँ के लोग काम कर रहे हैं, रॉकी मुरा सिंह है, सब लोग हैं मिर्जा कथालिया में, जहाँ में करप्शन को रोकने के लिए वो लोग ज़मीन में हैं। मैं अपने वॉरियर से एक सवाल पूछना चाहता हूँ। आज मेरा नाम खराब हो रहा है और आप लोग अपने घर में बैठे हैं। अगर ज़िंदगी में क्रेडिबिलिटी और ईमानदारी नहीं होता है ना, तो आप कितना भी पैसा कमा लो, आपको खुशी कभी नहीं मिलेगी। यू विल नेवर बी हैप्पी विद मनी। व्हाट यू नीड इज क्रेडिबिलिटी। जैसे इन्होंने काम किया है अपने एरिया में, आई आस्क एवरीवन टू फाइट करप्शन। आखिर में जब ये करप्शन होता है तो हमारे ही लोगों का तकलीफ बढ़ता है। आपको लगता है कि एक दो लोग जो करप्शन कर रहे हैं और उसको आप चुप रहने से सब ठीक हो जाएगा? एब्सोल्युटली नॉट। नुकसान हमारा ही कम्युनिटी का है। मैं फिर से आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, बोल रहा हूँ, प्लीज़ ऐसे लोगों को, हमारे पार्टी के नाम को खराब करके हमारे तिपरासा लोगों को पीछे रखकर प्रमोट करना पाप है। प्लीज़ फाइट दिस। मैं दिल्ली में आपके लिए फ़ाइट कर रहा हूँ और अगर आप यहाँ में ऐसे करप्शन को रहने देंगे, हमारा तिपरा मोथा का मेंबर इसमें इन्वॉल्व नहीं था, लेकिन नाम तो हमारा ख़राब हो रहा है। प्लीज़ फाइट, इसके खिलाफ फाइट कीजिए और अपने लोगों को बताइए कि हम लोग अपना दौफा को आगे ले जाना चाहते हैं। Rwng Hambai, this is the message from Bubagra. Hake Bubagra warriors YTF rongno amdike tebo norongni area wo amdike chai togui nai di je corruption khlai tongnai hake go sawi tongnai a borok rongno rotugui tikhlai di nei jotono jar je area wo amdike samung chengbai di nei bo koikha tai Bubagra sanan nai manga kai kubi borok na nangnai amde hai kubi borok ya je go sawi tongnai dofano tebo tolak siklegi tongnai a borok rongno romdi norok kok sayawi haino nugi simi tonghakai amo je problem ngi tongmani amo solve ngla kan chau amoni bagani anike je corruption khlai tongmani borok rongno nukhakai romdi hini chau Bubagra te bini bumong bo kharabungi tong norok jotono saimana amte hai khorsa khorongni je corruption khlai tongnai bo je sepanong tung sinia singto sobjani corruption khlai tongka haipano je norok phano siniwi tonghaka amte romdi hini Bubagra koyo je YTF rongno Bubagra ni je mung tabu khorsa khorongni ni khugo Tiprasa rongni khorsa khorongni ni khugo je hamya kok asai tongmani chajagi angi tongmani amoni reason ga amtinyo je corruption khlaijak tongmani Tiprasa rongni area wo Tiprasa rongni amchaye je develop khlainani nei je kono project je kono budget phaimani ajago Tiprasa rongni je onyo gochawi involve ngi ajago wo Tiprasa rongni je hamkrai nyo bada khlainani chesta khlai tongmani amono kahamkai naikolnan nangnai je
Tiprasani je youth nei slamjangmani Bubagra je slammani bini warjars rok amrok norok jotono kahamke inquiry khaidi hinui Bubagra sanani nayo. Kaike tinin video amsung norok video no sajak like khlaidi tei comment klai sadi norok Bubagra amdike samani bahaima tongjak tei o Sir David tei da Rocky Murasing amdike bongni area o bongni amchaya amdike action namani kwbangma je Tiprasa rokni amchaya amdike nana nang norok comment ni bisingtike sahar mano norok video no sajak share khlaidi tei subscribe khaidi channel no bell icon click khaidi tei jotono no khulumbai kya hambai.